We'll have to have part one and part two. เราจะมีสองส่วนนะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่หลุดไปนะคะ So this little master teacher, this little Asian Fu Manchu, I don't want to say that. That's not the right. Respectfully, he doesn't look like anybody you know, but he's a very advanced master teacher, and he's the custodian or caretaker of this huge pyramid training center. Master Teacher ที่เห็นนะคะก็คือลักษณะเป็นอะไรที่อาจจะคนบนโลกเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นไม่คุ้นเคยนะคะเป็นผู้ที่ดูแลพีระมิดอันใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ For a moment there, your internet vanished and then came back. So we're continuing. เมื่อกี้อินเทอร์เน็ตของพี่สัญญาณตัดไปนะคะเราจะต่อจากเมื่อกี้นะคะ And Lightsey is welcoming you inside. Even Torellian shrinks down and walks through this opening. And then as we move through this opening, you find you're looking at this huge foot-thick gold quartz luminous floor. It's just gigantic inside. ในพีระมิดพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะก็คือมีมาสเตอร์เล่าจื้อไลซีแนะนำพวกเราไปนะคะพื้นดินของพีระมิดเนี่ยกว้างใหญ่มากเลยนะคะเป็นคล้ายๆเป็นควอร์ตนะคะ In the center, the very center of this huge pyramid chamber, is this massive silver-looking pine tree. It goes all the way up to the very point where the point of the tree ends. ในพีระมิดตรงนี้นะคะมีต้นไม้เป็นสีเงินต้นใหญ่มากๆลักษณะเหมือนกับต้นสนนะคะซึ่งปลายเนี่ยแหลมชี้ขึ้นไปสูงมากๆเลย Now, Lightsey is telepathically telling you this is the tree of life. Every single needle on every branch is, if you look into it, will connect you with some place in the lower worlds of time and space. ไลฟ์ซีบอกว่าที่นี่ก็คือเราเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิตนะคะแล้วก็ในแต่ละกิ่งก้านสาขาในแต่ละใบก็คือเราจะพาเราไปยังโลกต่างๆในดวงดาวต่างๆนะคะในโลกที่ lower world Lightsey has a physical form made of etheric matter in the etheric plane below the void, but he comes here and volunteers to be one of the master teachers here. ไลฟ์ซีนะคะมีร่างกายเหมือนกับเป็นที่ etheric plane นะคะแต่ว่าเขามาที่นี่นะคะมาที่ Human Expansion Academy ก็คือมาเป็นอาจารย์สอน Torellian and you and Chantel and Tonytel and Dontam, Lamtam, myself, Pari, and Etta and Din are here. Pelham and Ramu are here. We're going to move right through the branches of this tree because we passed through them. And we're going to find ourselves in the trunk of this massive tree, standing in a huge, massive channel of white golden light roaring up and down through us. Very uplifting. ไลฟ์ซีนะคะทอร์เรียนแพริสกอตจอห์นทิวเทอร์โนทิวดอนเทียมแบมเทียมพี่นะคะมาสเตอร์โอเปร่ามาสเตอร์รามูเอท่าแอนเดนนะคะเราก็เดินเข้าไปในกิ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เข้าไปยังลำต้นกลางของต้นไม้ด้านในลำต้นเนี่ยเป็นพลังงานที่ส่งขึ้นและส่งลงอย่างใหญ่อยู่ในนั้นนะคะ Standing in this tree, it connects to an even more massive tree, many planes above here in the realm of Agam Purusha. ในต้นไม้ต้นนี้นะคะก็ยังเป็นการเชื่อมต่อกับต้นไม้อีกต้นใหญ่มากๆนะคะอยู่ของดินแดนของอากามเพรูชา The next level above him is the center, the ocean of sound and light, prime creator. We're not going there right now. เหนืออากามเพรูชาขึ้นไปนะคะก็คือเป็นดินแดนของพระผู้สร้างนะคะก็คือ Prime Creator แต่วันนี้เราจะยังไม่ไปที่นั่น You're already in its energy, and by being in it, this is to help us remember what we were made to forget about our lives above the void. ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างอยู่แล้วนะคะจะช่วยให้เราได้มีการจดจำได้ถึงความทรงจำเหนือดินแดนของความว่างขึ้นมา Where you are here, there is no time and space, no past and future, an eternal moment, and it feeds and supports the entire lower dimensions of time and space. ในขณะที่เราอยู่กันที่นี่นะคะเหนือดินแดนของความว่างขึ้นมาไม่มีระยะทางและการเวลานะคะเป็นที่ที่เราอยู่กับปัจจุบันขณะทุกเวลาและเป็นที่ที่ซัพพอร์ตดินแดนของ lower world ให้ดำรงอยู่ Then you look around you and you find that you are back standing, hovering above your body around Torellian, near planet Earth with its polar ice caps and oceans and land masses and barren moon. Everything around you is a white golden light. ตอนนี้นะคะพี่ก็มากดว่ามากลับมาอยู่
ทอร์เรียนแล้วก็พวกเราที่ยืนล้อมรอบเป็นวงกลมนะคะแล้วก็จะเห็นบรรยากาศก็จะเห็นโลกเราที่ลอยอยู่นะคะทุกอย่างก็คือกลับมาลอยอยู่เหนือบรรยากาศโลกแล้ว This is so you bring back with you the awareness of being in that tree, in that pyramid, in the Hue Expansion Ray Academy. นี่คือเป็นการนำการรู้นะคะที่พี่ได้มาจากต้นไม้อยู่ในพีระมิดนะคะมาอย่างพี่ Understand, you were in the beginning with all of us, before the lower worlds of time and space were even built. So I ask you again, how old are you? ขอให้พี่จำให้ได้นะคะว่าเราเองก็อยู่ตรงนั้นด้วยกันมานะคะตั้งแต่ก่อนที่จะมีการสร้าง lower world ขึ้นมาถามอีกครั้งว่าตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่ And you're hovering above your body, looking down on it, back where you live on Earth. ตอนนี้นะคะพี่ก็มองกลับมาอย่างร่างกายของพี่ที่นั่งอยู่ที่โลก This white golden light is coming through the sphere you are, down through the body. There's a huge electromagnetic field around the body, but it has no secondary implants in it. It's clear. แอดมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่นะคะก็มีลำแสงก็คือส่งตรงมายังร่างกายอย่างแอดมาแล้วมาที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายพี่และตรงนั้นก็คือทั้งหมดทุกอย่างเคลียร์หมดไม่มีอิมแพลนเหลืออยู่แล้ว The same huge toroidal field, 0 point energy, electromagnetic field that surrounds the Earth surrounds you, the spherical being hovering near the ceiling. สนามพลังงานโลกนะคะก็เหมือนกับสนามพลังงานที่อยู่รอบๆตัวพี่และรอบๆแอดมาตัวตนของพี่ Primary implants are like little pyramids, north and south pole of this field outside of the atma. It surrounds the atma. They're turned off. ตัว primary implant ที่เป็นเหมือนพีระมิดเล็กๆนะคะที่อยู่ตรงข้างเหนือและข้างใต้ของเราเหมือนขั้วเหนือขั้วใต้นะคะตอนนี้คือถูกปิดไปชั่วขณะนะคะ This sound, this humming sound, this white golden light is passing through you for your benefit, on its way to benefit others. It goes into 3 pyramids on Earth, 2 at the bottom of Earth's deepest oceans, 1 inside a hollowed out interior of a mountain in the Himalayas, and it goes out to bigger pyramids out in space, and then up the white golden light shaft of the very core of the Milky Way galaxy on its way back to source. ที่ได้ยินเหมือนเสียงกระหำนะคะส่งผ่านตรงพี่มานะคะแล้วก็มาอย่างร่างกายของพี่สนามพลังงานรอบๆแล้วของร่างกายพี่แล้วก็ส่งไปยังพีระมิดที่อยู่ในโลกของเราแล้วก็ส่งพีระมิดไปยังอันอื่นๆในจักรวาลนะคะแล้วพลังงานนี้ก็ส่งกลับไปยังที่แกนกลางกาแล็กซี่ของเราแล้วส่งกลับขึ้นไปยังซอร์ส It never stops, it's always moving. But this is your master teacher now. พลังงานนี้ไม่เคยหยุดนะคะมีการส่งไหลผ่านพี่ตลอดเวลาและตอนนี้ก็คือเป็นพลังงานที่จะกลายมาเป็นอาจารย์พี่ This whole energy out in space is what people call divine spirit without really understanding it. They pray to it, but they should be imagining in it. พลังงานของพระผู้สร้างซึ่งคนบนโลกเนี่ยไม่เข้าใจนะคะว่าดำรงอยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งคนบนโลกเนี่ยใช้ในการสวดมนต์อ้อนวอนหรือขอนะคะแต่จริงๆแล้วเราควรจะต้องใช้จินตนาการร่วมกับพลังงานนี้ Every atma running a body on Earth is capable of doing this, but they're subconsciously terrified to do it. แอดมาทุกคนนะคะที่มีร่างกายบนโลกนี้นะคะมีความสามารถในการทำแบบนี้ได้แต่เพราะมีความกลัวที่จะทำมัน You aren't. แต่ตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นคนกลัวแบบนั้นแล้ว Why? ทำไม You had the courage, despite what was done to you, to step forward into this journey and others. เพราะว่าพี่มีความกล้าหาญนะคะที่จะมาออกเจอร์นี่ครั้งนี้แล้วก็เจอร์นี่อื่นๆที่ผ่านมา You should remember this about yourself. พี่ควรจะจำได้ว่านี่คือตัวตนของพี่ An awakening atma has jurisdiction over all forms of negativity, and it does not have to be affected by such things. การตื่นรู้นะคะคือการที่เราสามารถที่จะควบคุมหรือเอาชนะความกลัวได้ทุกอย่าง When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ It's these kinds of journeys that wake up your higher dormant faculties. การออกเจอร์นี่แบบนี้นะคะคือเป็นการปลุกแล้วก็คือการนำความสามารถของพี่ที่เคยมีมาเนี่ยกลับมา Because your internet turned off for a minute or so and came back on, it's going to be in 2 parts, part A and part B. เพราะว่าอินเทอร์เน็ตของพี่มันถูกตัดไปนะคะวิดีโอนี้เลยจะกลายเป็นสองส่วนคือพาร์ท A กับพาร์ท B นะคะ And then that will be sent to you, and I would take a couple of days off, and then get a cup of tea or something, somewhere quiet with no phones,
and go on the journey a second time, you're going to discover that your intelligence, your ability to know this stuff is much greater. อีก2-3วันพี่กลับมาฟัง journey นี้ใหม่นะคะแบบอยู่ในบรรยากาศที่สงบไม่มีอะไรรบกวนนะคะแล้วพี่จะรู้ว่าพี่จะได้อะไรจาก journey นี้อีกเยอะมากๆเลยนะคะ This is what happens. This is the grace of certain beings that work with you now. They help. นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะจากนี้ไปก็คือ being ต่างๆเนี่ยเขาก็คือจะเข้ามาช่วยพี่เนี่ยนะคะ All your higher faculties of co-creating with the source, which you're now doing. By contributing to this journey, you're co-creating with that source. ตอนนี้นะคะความสามารถต่างๆของพี่และพี่เองก็คือกำลังร่วมสร้างกับพระผู้สร้างในการที่พี่มาออกเจอนี้ด้วยกันแบบนี้นะคะ Be respectful of these beings and of our work and of yourself. แสดงความเคารพกับพี่อิงที่ไปกับเรานะคะและแสดงความเคารพกับงานของเราแล้วก็เคารพกับตัวพี่เองด้วย The only thing the source behind all life ever required of us was not to pray to it. It was to respect it, know it, and each other. สิ่งเดียวที่พระผู้สร้างขอจากพวกเรานะคะก็คือว่าขอให้พวกเรารักและเคารพในกันและกันในทุกสรรพสิ่ง That's really all people on earth need to do in order for the world to change. นี่คือเป็นสิ่งที่คนบนโลกนะคะควรจะต้องทำเพื่อให้โลกได้มีการเปลี่ยนแปลง Very simple. Nothing's ever been destroyed in the Atma. Some things have been turned off or suppressed, or people are afraid to use them, but they're still there. มันง่ายๆเลยมันเป็นแบบนี้เองนะคะง่ายๆที่เราจะต้องทำที่เราทำกันได้ไม่ในแอดมาของเราไม่มีอะไรที่ถูกทำลายไปนะคะเพียงแต่ว่าถูกปิดการใช้งานถูกทำให้ลืมไป Now bring this recording to a stop.